teman-teman, aku mau nyala ikan. Nyala ikannya pakai sayur. Yeay, dapat. Ikannya kecil-kecil. Ayo kita masak. Masukin ikan ke piring. Terus pakai terigu biar crispy. Aduk-aduk. Kasih bumbu. Masukin minyak. Tunggu sampai panas. Terus goreng ikannya. Tunggu sampai matang. Oseng-oseng biar nggak gosong. Yeay, ikannya udah matang. Aku makan pakai nasi.